Chokihola Police Station angkang Jangmipo niphai 18 arni anerlo porphai 2 ra minute 45 apor Vophong Teron arong along kedo Chokihola English LP School athengno tovar chetok along menmen ihum scooty kevek kepachat pen rihing anujok along kepatong ajok inut animsopi ahiring tangrak pen areng ahu kesonang. Birta kelong ateng ke inut animsopi scooty kevek kepachatpik ajok Chokihola English LP School athengno tovar chetok along rihing anujok kapatong ahir kangtangrak ajok ahiring tangrak pen areng ahu sonanglo. Tongsekot pen adung arai kedo atum thekdunlongsi ingthurdunlo. Laso ahut ar-e ari abangke chinglokpetlo. Areng ahu keso animsopi amen pangthekdunlonglelang seta Jorhat asor pusi pangthekponlo. Lapen inut Sonjoy Phangcho ahemsi kedo pusi chinipon. Aphi Bokajan apherangke atum lapen adung arai kedo atum akerap pen Chokihola Hospital an paponlo. Kokpai keme ajok apran an kejoklo pusi aphi birta longdun. Lapen kemesen keso kachelangji aphan aphi Jorhat Hospital an ponthulo puta pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.